Alhamdulillah, añára beggúne, añára zuban, Rohingya zubanoré, añára ador adde kodor gorí né náki nogorí? Alhamdulillah. Ar añára nizor dec Arkanor maidé firi zaibolla arzu adde tamanna rakí náki norakí? Incállahu taala añára beci deri nái, añára nizor decor maidé añára zaiyum boi. Incállah. Zuban ibá cíkacíkir sombonde mehénnot gorér, héndilla modot sodot gorér, beggúnoré Allaye duniyai akérotor bálai adde, izzot adde, mane báiggo boccíc gorouk. Amin. Alhamdulillah, alhamdulillah. Aziya zubanor din, madori zubanor din. Alhamdulillah, aziya zubanor din, madori zubanor din. Toi añárar yián hono rajnoitik protistán no, onustán no, mane siyasi madrasa yó no, aittar mojlis ibá siyasi mojlis no. Uggwá elmi mojlis. Te Allah taalaye zubanor zorurot asé dé, nizor muluk ókkolore elakar mutabek ekzonore ek uggwá zuban, zuban ibá loiyóre ekzone ekzonore nizor hotá buzái fare dé, moksod hásil gorí fare dé. Arekzone fúne dé ibá yó, hé zuban ibá buzé dé, etolla bóliyóre, ibár dilor ocánti, gaar ocánti, monor ocántire, tensionore buzíyore, mehénnot goríyore, híinore dur goríbolla cesta gore. Añára Rohingya koum, añárar zuban Rohingya zuban, añárar leká Rohingya leká, Rohingya script. Zibá duniyar oinno hono koum loi, oinno hono leká loi, fora loi, añárar ibá nomiya, añárar ibá difference, mane oinno uwá loiyóre mumtasira. Toi añárar bóle añára hoó goille añára buzábuzi gorí. Din duniyai torokki torozzuli, iínoré buzíyore, torokkir ham ziín asé, híin goríbolla, torozzulir ham ziín asé, híinottún basibálla bóli elóm lage. Elóm hoó de, elmul háiroré elóm, bálaire zanon nan, yiáno elóm, buraire zanon nan, hórafire zanon nan, yiáno elóm. Elmul háir, elmul cor diniyan miyaiyore elmul kamel. Bála bura diniyan zanile itar ibá elóm nifuli furussaf. Ze hono koume, koumor bútore cótkora 90 zon, 95 zon, 99 zon, worom pakkar, mazila pakkar elómdar bointe nizor zuban loi zodi, leká loi zodi elómore cíke, te elómdar boni no fare de. Añára yó Rohingya koumi fonná bouror andare, e Rohingya fonná, Rohingya script, zibá duniyar hono báca loi, hono leká loi no bone. Añárar bála sira, e ibá loiyóre, añára Rohingya koumi fonná bouror andare, fonná fora goríl loti, cíkil loti, añárar bútore zamai ókkol beci ói giyé goi, fonnár azzu aiyó beci ói giyé goi. Añára talla añára bout din óite Rohingya koumi fonnár bouror andare cíkacíki gorí gorí, Bormáttu loti cíkacíki gorí gorí aiyír, ehóno cíkir, muúmikká yó añára incállah cíkat táikkum. Ar fua fura juan, morot maiya forók no gorí, beggúne añárar bácare añára cíkiyum, añárar bácare añára cíkaiyum, añárar bácare añára din duniyair bálai torokkire añára buzábuzi goríyum. Buraittú basiyum, hórafittú basiyum, mane bála ginore añára ektiyar goijjum, ín mozin añára amol goijjum. Toi eddúr hotá, onorá beggúnor hañsé adde, ar dase añárar abas ibá zeçé zeçé zaibo beggúnor hañsé añára aros gorídde, onorá beggúne e nizor zatir fonná ibáre Rohingya script loi onorá cíkacíki goríba, lekaleki goríba, forafori goríba. Añárattú e foijjonto 300 hañsasí center asé, 3 lak hañsasí Rohingya fonná bála gorí zane de endilla añára zaiyóre oule icára gorí engí matáttu dóri dehái di faijjum de, alhamdulillah, Rohingya koumi fonnár bouror andare óiye. Héndilla eskul óiye añctho doccán, madrasa óiye 10-15 gán óiye, mustokil nesabottiyóre forafori gorédde. Zetará elailam maze fikir gorer, ar zetará elailam maze fura fura kitab titab sabai diyóre, mane, kissú modot sodot gorer, taid gorer. Alhamdulillah, IUMA ibare asé ki goijjé, kobul goijjé, UNHCR yó kobul goijjé. Alhamdulillah, Bangla sorkare yó beca beci de asé fosón gorer, ar uggwá añára cíkiyóre, oinno koum loi maikká zukká óiyóre, muúmikká zaiyóre, dhoóñr dhoóñr fasador sobob no bonibálla, añárar koum añára alok táibolla, añárar language, añárar fara, ibare añára gorí de, farafari gorí de añárar uore. Alhamdulillah, Allar cúkuriya. Beggúne zedúne fonna ibare taid gorer, modot gorer, foroiyare, héilla de asé kitab fottor sabai der. Beggúnore Allah taala e duniyai ahérator bálai nosib gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. Alhamdulillah, alhamdulillah. Aziya cúkkurbar 2025 Februari masór 21 tarík, Bangladec Rohingya refugee camp Baluhálir maze. Toi aziya zubanor din, language day. Allah taalaye ek ek koumore ek ek zuban diye. Zuban híba loi maincé fora leká gore. Fora leká goríyore zuban híbar duara areggúa koum loiyore forok ektiyar gore. Ekkán nizor cánor ekkán alida ekkán cán foida gore zubanor duara. Bout koum asé ronge ronge dhoilla elaka hísabe. Lekin forok goitté rong dhong loi no fare, lamba bañçi loi no fare. Forok goitté zuban loi gora fore. Añára Bangladecor maze Rohingya refugee campor maze añára aiccí de, añára Rohingya koum, añárar dec Arkan, añára dormo mani de Islam. Te añára loi Bangali koum loi no miyaibálla buli rong dhong lamba bañçi no. Añára loi Bangali koum loi maikká zukká óiyore ek din ekkán dhoóñr fitnar sobob bonibo de. Yían no óibálla bóliyore, añárar zubanoré añárattú eçé aiyé baade yó, añárar zubanoré añára ador ar kodor gorí, añárar zubanor leká de foráre añára ador ar kodor gorí. Ze honó uggúa koum ar uggúa koum loi zeén niki difference forok, híbar báca, híbar rosom rewaj beggín forok ówa foribó, híbar leká yó forok ówa foribó. Honó koumor báca ar uggúa koumor báca loi bec kom. Zodi lekáre dhakottú zodi bec kom no, ek dhoilla ói tákile, koum íba e koumottún sur goríyore goille en hoibó. Ekkán añára nize rasta gorí diye banaibó. Etolla añárar leká wá duniyair maze honó leká loi no more dendilla. Zendilla age moro Muammarar fattoror leká ókkolor maze accíl. Héttu cári curi cári curi ziyán niki zubanor ham goróiya ókkole gorí gorí aijjar fottí koumor, fottí zubanor ham goróiya ókkole leká ziba asé íbare tará cári curi ek ek ottót ek ek dhoikká goré. Bara sura gorá foillé goré. Héilla añára Rohingyar koumor bútore yó elómdar ókkole adot yían raikké yían goré. Ei hísabe añárar leká ibá oinno honó leká loi no mile, no bone, zeénilla añára koum oinno koum no. Añárar dec Arkan, Arkan dec no. Añára Arkan decót, añárar decót añára. Guñça Borma añárar dec. Arkan yían añárar ekkán sóuba elaka. Ehónor etebare age añárar dec accíl. Toi e zaga yíanor maze musolman ókkole, añárar Rohingya ókkole hókumot goijjíl. Te añárar zaga yíanor maze añára zaiyum bái, kúla somogga, bainullah koumor torfóttun, Akwam Muttahedar torfóttun insani hók asé 30cán. E 30cán hók ín añára yó hínor layek. Añára oinno koum zeén hínor layek, hínor hókdar, añára hínor hókdar. Añára hók ín loi añára Arkanor maze abbar zaiyum bái, añára beggúlune. Incá Allahu taala. Toi ehón e Rohingya Koumi Fonnar Boardor andare, Rohingya Koumi Fonnar Boardor andare añára Rohingya fonna leká, forafori iín cíki cíki aiyír. Ei foijjonto añára cíka cíki gorát así, muúmikká yó cíka cíki gorát táikkum. Alhamdulillah, dhoilla dhoilla kitab ókkol beca beci sábaiyé de asé. Kessú sábai felaiyé, kessú PDF boni táikke. Ar ek kelas, dui kelas, tin kelasor, infant kelasor kitab ókkol sábaiyóre, naloiyóre aiccé, beggúne forafori gorér. Sair kelas, fañs kelas, éilla aró uore kelasor kitab ókkol PDF banaiya asé. Incállah, muúmikká de asé, inti gorí diya zaibou. Yar baade sábai diya zaibou. Yar baade, ene añárattún sairgán fañsgán iskul óiye, Mustokil Rohingya iskul. Ere subject beggún forafori gorér Rohingya zubanot. Tuáñre uáñre Kuranoré sóiyi gora. Iyano asé óde óde nurani. Baade masala masali cíka cíki to añárar bácar maze aigiyói, alhamdulillah. Jugrafi tugrafi aigiyói, alhamdulillah. Yar baade añárattún 100 200 foijjonto sentar asé. Fottí sentaror maze talgori cagirit asé. Ehón Rohingya fonná fori naloiyé de endilla. Rohingya fonná fori zane de, lekíyo zane de endilla añárattún 2.5 lakor uore óigiyói manúic, ziín añára engori óle zaiyóre dehá dibaijjó, mitiyo zane engori. E Rohingya koumi fonnár bordor andare, alhamdulillah. Yar baade ehóno talgori manúic forát asé. Yar baade añára onorar hañsé aros gorídde, honó Rohingya fonná ibá no cíki no táikko, leká fora diniya cíko, yián inore abbar nizor zindigir ham ókkolor maze onora beggúne bebohár goró inore. Bebohár no goille fonná hode fora zagói. Elomor ekkán hásil ódde, malor hásil ódde ki, hóros goille homi zagói. Elomor hásil ódde ki, hóros goille aró bare. Etolla añára zodi beci forafori gorí, añára nize yó gorí, nizor fuain dóri forafori gorai, beggúnore de asé, e Rohingya fonná ibá foribálla buliyóre, añí beggún hañsé aros gorí, fua fura juan, morot maiya no basi, fottí tokkar maincé Rohingya óile nizor zuban elom adde fora, fonná, ín beggín leká, ín beggín cíka foribó, cíka cíki gora foribó. Beggúnolla dua gorí, Allah taala añára beggúnore duniyai adde ahérat. Añárar ibá honó siyasi guruf no. Ibá óilde zedúggu Rohingya buli hoó, duniyar ze decót asé, héilla Bormar maze Arkanot asé. Ín beggúnor ekkán education board ibá beggúnolla nizor zubanot. Ibá añára nizor zati ibá loi, ar uggúa zati loi maikká zuikká no óibálla de. Duniyar maze elóm cíki fare de, nizor zuban loi adde, nizor zubanor leká loi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim, amma ba'd. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. Alhamdulillah, alhamdulillah, aijja cúkurbar 2025 Februari masor 21 tarík. Bangladec rifuji kemor maze aziya zubanor din. Aziya madori zubanor din. Madori zuban hoó de ibá kiyólla lage hoilé, nizor dilor hotá, dilor bútore aiccé de motolob ókkolore ar zonor hañsé zahér gorí dibolla lage. Duk cúk buzáibolla lage. Héndilla madori zubanor leká kiyólla lage hoilé, maincóttu foórai zagói, monot rakíbolla, monot táibolla. Ar ekkubare bec óileyo monot gorí nofare. E hotálla kitab banaibólla, lekáleki goríbolla. E nizor madori zubanor leká yó lage. Zeilla uggúa koum loi íbar zuban loi, ar uggúa koum adde íbar zuban loi bec kom, leká yó bec kom ówa fore. Kiyólla fanir tara fanilla. Héndilla fanir tara alok, soiler de tara alok, bátor tara alok, salonor tara alok. Ze honó ekkán jinícor raká za de tara zaga ín alok. Yá yó zubanor tara yó alok. Rohingya zubanor tara, íba uggúa oinno zubanor tara no. Íba uggúa alok ekkán cis loiyóre Rohingya zubanor leká ówa foribó. Toi Kiyólla oinno koumor leká loile, e koumottú sur gorí goille en hoibó. Ar koumor, ze koumor leká loiyóre Rohingya zubanore tuáñra lekíba, hé koumottú sur gorí aiccé hoibó. Súnagán kúba Bangali hoór. Rong loi miyadde, tala hálake ítara Bormá adde Mog loiyóre. Ronge dhonge gaye guttore ek dhoilla. Kañzi kakwe gunudda ek dhoilla. Lekin tarár hoóadde bulor maze forok. Bácat forok ónor duara yían loi tará forok óiye oinno rosom rowaj só. Añárar Bangali loi añára loi ekkinir nera dhesa dase kek goijja de ekotalla bóliyore manúic añára ek dhoilla ronge tonge ek dhoilla mikká de yíayo beggúa loi no. Dat doijjar hañsar gún loi ek dhoilla mikká de. Lekin añára loi ítara loi forok bácar maze. Ukiyar maze, cekor maze gile mottor ek dhoilla hotá hoóba no lager, cáfor diya olawa, cekottú turi giyé goi, Rohingya ó bazi giyé 2-3 minit hotár bútore. Yalla báca hoóde íba, bácar dun, bácar ya alok. Illa leká ya alok ówa fore. Ar noile íba, ar decóttu, mane ze koumor báca loiyóre nizor bácare leká loi nizor lekáre lekíba, hé tuttún sur gorí aiccó en hoibó. Etolla añára Rohingya koum, añárar leká age lóti Mamra Mour, Fattor Killar maze de asé, Cilor maze asé, ar bade ettún de asé, ziyán báca lekóiya ókkol, foróiya ókkolor ekkán de asé, rul asé, mane, ítara leké, lekáre de asé, harasira goríyore, mane, leká ókkolore bana. Ei hísafe agor lekáre harasira gorí, uáre uzu uzure gulainla goríyore, leká ibá toiyar óiye, ibár uggúa asól asé. Ze asól ibáre añárar ardada fordada ókkole zaintó. Te murubbi ókkole leká ibáre de asé, giyar maze ainné, wujudor maze ainné. Toi e hotalla ei leká añárar ibá leká, oinno leká loi no bone de, endilla leká onnan beca beci dorhar. Kiyólla añára nizor decót zaibolla yó sair. Añárattún ere beci tonga tongi óiye, táka ocubida óiye, há ocubida óiye, hamani kulani ocubida óiye giyé goi. Etolla añárar decót añárattún zagói foribó, ziyán añára loiyóre Bangali koum loi difference asé, zuban, báca, rosom, rewaj. Híin añárattú ódade añára gín añárálla alok forok táka foribó. Te tolla ar lekáfora hoóde híin loiyóre, lekáfora hoóde híin siyasot loiyóre honó baza nái. Lekáfora hoóde híin ze koumor zuban koum íba agaguraye hoó, ze koumor leká íba koum íba agaguraye leké. Etolla honó siyasi guruf loiyóre añárar fonná íba loiyóre baza nái. Rohingya koum ze zeçé táibo tók beggún loiyóre de asé, taalluk asé, baza asé de jinis. Ar ze honó uggúa koum elóm sára torokki zai no fare, elóm hoóde íba cíka cíki goré de eçé, hórabiré yó zana foribó basibálla, bálairé yó zana foribó amól goríbálla. Te bála bura din yían de zanonnan dorhar ze tót óiye. Añára oinno koumor báca loi foitto sailé, mane, word ókkolore yad gora fore, grammar yad gora fore, musibot ói zagói, fuainde fonnáttú lami zagói. Etolla nizor zuban loi, nizor leká loi zettót maze fonná forafori goijjum, añárattú dhoóñr dhoóñr diyan musibot. Grammaror borfún zaiyó fori zaibó goi, héndilla de asé kiré, ei wordor de asé yad gora, lofzó yad gorar fúza yían añárattú bar goijjé. Ke yían añára mar feçottú óiye loi ke añára hoi fari, buzi fari de hotalla bóliyore. E añárar zuban loi añára zettót maze elóm cíkir, alhamdulillah, añárar koumor maze yó elómdar ókkol bari zargói etolla. No dehón né WhatsApp maze hotá hoódde ere zattar hotá cúndor ói giyói de, yá Rohingya fonná foronor duara ítarar hotá battara beci cúndor ói giyói goi. Ene, tara leká, alhamdulillah, nizor zuban lekí fori yó zane. E hotalla añí guñça Rohingya koumore hoóidde, añára Rohingya koumi fonnar board, Rohingya National Education Board, ibáye beci deri óite loiyóre, decót táite óite loiyóre, fonná ibár hédmot gorí gorí aiyér, cíka cíki gorí gorí decót zeddúr faijjé, kemor maze aiyóre añára, re, kemor andaza human right faiyé de, ere bútore elóm cíka ki sombonde añárare de asé, beca beci eilla din cíka cíki, dormo cíka cíki mutallek añárare de asé, human right diyé Bangladece, Bangladecor pablike. E hotalla añára bácare bála gorí cíki, cíkar maze así, Rohingya koumi fonnar boardor andare, ehóno cíkir, mumkin cíkkom, no cíker de ítarar hañsé aros gorír de, onora fua fura juan, morot maiya beggúne, abasa, e fonná ibáre cíko, e bade leká ibáre cíko, ibáre estemal goró, duniyar haz goró ibá loiyóre. Héilla zetará cíkka de asó, ítara no fora fán goríyoré elómoré taza rakó. Malor hássiyot óiye dé, hóros goillé homi zagói, sure nilé homi zagói, hári loilé homi zagói, dhahaite nilé homi zagói. Elómor hássiyot óiye dé, foiya cuye lumokkú. Mane, elómor cúnar azi de, mane, cúnar siyúre, honíkkaye sur gorí no fare. Mane, sur goillé yó no home, aró baribó. Sur goillé aró bare. Honíkkaye dhahaiti goillé elómoré aró bare. Honíkkaye foillé aró elóm ibá bare. Étolla onorá beggún hañsé aros gorí de, ze decór Ruáingga asó tuáñra, e Ruáingga beggúne, fua fura, juan morot maiya no basi, beggúne fannare dase foró, Ruáingga koumi fannar bóut loiyóre, onorá taallukat goríyoré, e fara fori ibáre mumikká uçaiyóre loiyó. Accá, onorá nizor zubanoré ador goró, kodor goró. Toi añára, alhamdulillah, añára beggúne, añára zuban, Ruáingga zubanoré, añára ador adde kodor gorí né náki no gorí? Gorí. Alhamdulillah. Ar añára nizor dec Arkanor maidé firi zaibolla arzu adde tamanna, arzu tamanna rakí náki no rakí? Rakí. Incállahu taala añára beci deri nái, añára nizor decor maidé añára zaiyum boi. Incállah. Incállahu taala.